car instructor, Engineer Sheila May Basbas. My name is Jude Michael Canes, your reporter for today. So for today, I'm going to report about the peristaltic type rotary pump. And for the first slide, let's have some overview of peristaltic pumps. The definition: a peristaltic pump is a type of positive displacement pump that move fluids through a flexible tube by compressing and releasing it using a rotor and rollers. So ang peristaltic pump, which is isa sa klase sa positive displacement pump nga magamit sa pag-move sa fluids pinagi sa pag-compress o pag-release sa flexible tube gamit ang rotor o mga rollers. Purpose: primarily used in applications that require contamination-free fluid handling. Contamination-free fluid handling, which is kasagaran na mao ni gamiton sa mga application nga nanginahanglan og hygiene o walay contamination sa mga fluids. The main components is rotor, spins inside the casing to drive rollers or shoes, compress the tube to push the fluid forward. Flexible tubing, usually made of rubber or silicone, carries the fluid. Rotor, which is may maglihok sulod sa casing aron magpagayon sa mga rollers. And then ang rollers of shoes nag-compress sa tube o nag-move sa fluids padong sa pika side. And then ang flexible tubing, which is gamit kasagaran sa mga goma, silicone, mao'y nagdala sa mga fluids. So next slides, which is working principle. So how it works: the rotor rotates and presses rollers against the flexible tube, which compresses the tube and pushes it fluid forward. When the roller passes, the tube expands, drawing more fluids into the pump, continuing the cycle, which is ang rotor daw, which may mag-rotate sa mga rollers nga mag-compress sa flexible tube nga may mo-push sa fluid sa tube. And then inag-agi sa rollers, mag-expand ang tube o magdugang sa fluid gikan sa gawas aron ipuli sa fluids. Key characteristics: the first one is positive displacement, ensures consistent flow regardless of pressure. Self-priming, does not require external priming to begin fluid movement. No fluid contact with moving parts. The fluid only touches the inside of the tubing, preventing contamination. May key characteristics: positive displacement, which is naghatag og consistent nga flow bisan pa sa pabago-bago sa pressure. And then ang self-priming, which is dili na kinahanglan pa og external na prime aron magsugod sa trabaho or work. And the last one is ang fluids dili na ma-contact or no contact na sa mga moving parts sa pump, mao na walay contamination na mahitabo. And then for the next slide is advantages of peristaltic pumps. No contamination. Fluid is isolated with the tube, preventing exposure to pump components. Self-priming, can handle air bubbles and will prime itself without additional procedures. Precise flow rate, delivers consistent flow, useful for metering and dosing applications. Viscous fluids, suitable for thick, abrasive and shear-sensitive fluids. Simple maintenance. Tubing is easy to replace without disassembling the pump, which is
mga ito yung mga advantages sa peristaltic pump. Ang first is no contamination, which is ang fluids na nara sa sud sa tube mga protektado nigikan sa pagkontak sa mga pump parts. Self-priming, which is pwede na magsugod ang pump bisan pa na adunay air bubbles or fluids. The next is flow rate is naghatag og constant na flow rate. Nindot nga proseso nga nagkinahanglan og eksaktong which is meter sa fluids. Viscous fluids, nindot ni sa pagpump sa mga fluids nga lapok or grabe ang viscosity. Easy maintenance. Ang tubing is dali ra ilisan without dili na ta manginahanglan og mag-disassemble pa sa pump. So the next slide, which is application sa peristaltic pumps, which natay medical and healthcare, food and beverages industry, chemical and pharmaceutical, water and wastewater treatments. Sa medical ug healthcare, mo maggamit sa mga infusion pumps, paghatag og medisina sa mga patients, og sa mga dialysis machines nga nagkinahanglan og practice sa fluid handling. And for food and beverages industry, gamit sa pagtransfer sa mga fluids sa mga juices, milk og sauces nga kinahanglan protektahan ang hygiene og cleanliness. So for chemical and pharmaceutical, gamit sa paghandle sa mga aggressive chemicals ug corrosive fluids nga makinahanglan sa accurate nga flow. Sa water ug wastewater treatment, gamit sa chemical dosing o paghatag og wastewater treatment chemicals sama sa coagulants. And then the next slides na ang pakita, which is picture. The first pictures is mao ni siya ang sample picture sa medical ug healthcare na pump na ilang gamit. And the next one is which is ang gamit sa food and beverages industry. Mao na ang nasa second picture. So proceed ta sa next slide. So the next slide, which is our last part, conclusion, summary. Peristaltic pumps are essential for applications where contamination-free, precise, and self-priming pumps are required. They offer consistent flow, ideal for industries and handling delicate fluids, chemicals, and food products. For future trends, continuous improvements in materials and automation will make peristaltic pumps and more efficient with enhanced capabilities of handling more challenging fluids. Ang summary is ang peristaltic pump is importante sa mga application nga which is nanginahanglan og flow, which is nanginahanglan og walay contamination, precise flow og self-priming. Nindot ni which is gamiton sa mga industry na naghandle sa mga sensitive na fluid o mga chemicals. And for the future trends, which is ang technology, which is ipadayon og usab para sa mas efficient nga mga pumps nga kaya maghandle sa mga komplikado na mga fluids. And that will be all. Thank you. I hope you understand my report.